Ma tɔr, ma thiec tɔr mi ba jäk yɛn i̱ diaal, mi ji̱ ram mi ci jäk biɛ lath kä ŋa̱t, biɛ share, mi ji̱ ram kɛl ci ben. Ma thiec ba jäk yɛ first, ca ni go̱r bä ben la video in term te ɛn a busy ruacɛ kɛ na. Ma thiec lat ɛn jɛn cia nɛn. Ko yɛn Nuääri, te kɔn te nak a bär, cia jäk ɣöö bi cia bär a la ɣöö kɛn bikɛ yɛ näk, ko jɛn a nhɔk yɛn i̱ jɛ. So thil ruac mi di̱i̱t mi latdä. Bär in term right now, Anyuak, they start fighting in Gambela. Bär pa̱ny kɛn yɛ ko̱r tuɔɔk Gambela yiëth na kui̱ yiëth tɛm ko kɛn ŋa̱c wee a ko̱r lo̱k Nuääri. Ko te Nuääri kɔn ti ca muc kɛ yio̱w. Luni wee ca ko̱r däk kɛ. Ɛn ɣöö kɔn ci kɔn mi bɛ believe ni rɔɔdan, canɛ accept ɣöö bär kɛn kɔn näk. Ɛn thil mi gakä, thil mi bä gakä jɛ. Ko nɛy ti pay näk Thɔrpam. Ciɛ kɛn ba näk rɔɔdiɛn, bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ nyɔk ben ba na bi nyɔk näk nyɔk. So cua ŋäcni ɣöö nɛy ya näk Thɔrpam kɛ la na ba nɛy kɔŋ nyɔk näk. Ɛ täämɛ yɛn ɛ tɔ̱ ji̱ ben ɔ, kua ciɛɛr la video ma liɛŋɛ nɛy diaal, bär ciɛ ko̱r tuɔɔk kä Gambela ɛ täämɛ. Ko ci kɛn liŋ wa nɛy dee kɔn kap ko̱r cikɛ loc ciëëni kiɛn. So ɛ jɛ riɛk ɛ tuɔɔk ni mɔ, bär ca ko̱r tuɔɔk kɛ kɛn ɛ täämɛ right now. Ɛ jɛn kualɛ lat yɛ. Yɛn ni ram mi yɛ ruɛy gat Kuɔth, ram mi cɛ ma bär ko̱r, ka ram mi cɛ duec gat Kuɔth, ti luni wä ca moc kɛ yio̱w, ɛ ciek bär nɔmɔ. Mi luni wä cia ko̱r jar, cia gaatkun jiök yɔ a ko̱r tɛ. Ma thiecä bä la̱r yɛ. Yɛn gaat Gaa-jaak diaal, te nhiam duaar. Riɛk mɛ bi di̱t bɛ di̱t kä yɛ. Bɛ di̱t kä yɛ di, ko̱o̱m bär, special Makɔt kɛ Pul Dɛɛŋ, kɛ jɛ ni täŋ thil ram bi te thi̱n. Bi bär bi kɛn go̱r bi kɛn destroy. Cia ŋa̱c wur cual wä jiök gilɛ lar i̱ täŋ thil ram bi te thi̱n. Cia ŋa̱c ci wä na näŋ Thɔrpam. Täämɛ yɛn Nuääri te Gambɛl mi cia ko̱r lo̱k, täämɛ cia lo̱k ko̱r cia lo̱k. Luni wä ca moc ni yɛ yio̱w, cia ŋäth yio̱wkun, cia gaat, cia kɔ jak wä ya ko̱r wä däk. Cia wur cual i̱ duac gat Kuɔth kɛnɛ ma bär ko̱r kula ran security. So jiök kɛ kua̱r dhol Gaa-jaak wä ba nɛ yɛ wä yan. Ɛ tääm dee jiökni yɛ yɛn gaat Gaa-jaak diaal. Ti luni wä riɛk ɛmɛ mi kui̱ raanɛ. Ciɛ mi ci yɛn ɛ mat yɛn diaal. Riɛk ɛmɛ ɛ certain group ti a moc kɛ yio̱w. Ciek bär ɛ yio̱w ŋuan ka̱m raar, yio̱w raar ka̱m ɛ thäl pä. Ko ca law ci rɛ no̱o̱ŋ ba genocide bi lat kä Gambɛlɛ. So mi dee lar. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ nɛy ti ja̱rkɛ jɛ ciɛ Gaa-jaak Mɛrkɛm. Kɛn Gaa-jaak diaal te Mɛrkɛm Western world cikɛ te thi̱n ko̱r ɛmɛ. Cua ram mi te kɛ jak mi te kä America cikɛ te thi̱n kɛ kɛn nɛy kual go̱r dee wec kul kaŋ ko̱r ram mi te kä Mɛrkɛm kä Canada. Kɛ ram mi te kä Australia mi te kä Western world ŋäcɛ lɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ dee nhɔk human being a kua abuse human being mi yɛ jɛ. So dee lar ɣöö yɛn Gaa-jiök te bɛl kɛ na kä Facebook. Cikɛ Gaa-jaak Mɛrkɛmɛ te da̱k kɛ ko̱r kɛ Gaa-jaak te luni ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy thäl pä. Kɛ nɛy thäl pä cɛ wut yual ruɛy gat Kuɔth cɛ kuɛn nyɛ bär mi cɛ kuɛn kɛ kɛn yio̱w dee näk na. Cɛ kuɛn nyɛ bär ciek dee bar thop information kä mi kɛ bär. So ruɛy gat Kuɔth right now. Ɛ luni ɣöö cɛ go̱r bɛ wut cuali Luäl Kuɔth, Luäl Kuɔth ɛ yɛn ŋa̱c ɣöö yɛn Gaa-jiök ɣöö Luäl Kuɔth ram kɛl mi lät kɛl ruɛy gat Kuɔth ni. Lät kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. So jɛ ram ya yio̱w lath kä a ka̱a̱nɛ däk kɛ ko̱r. Cɛ muɔ̱ɔ̱n lath. Kä bɛ yɛ ben pɛl ɣöö bɛ wä kɔn näk. Cäŋ ni tëë bɛl yɛn thiäŋ riɛk mi cɛ lɛ la riɛk thiäŋ in term right now. Duɔ̱ɔ̱r cɛ wi̱n wen in dɔ̱diɛn. Ruɛy gat Kuɔth tëëkɛ mobilization mi lätdɛ. Mi luni ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö nɛy te Thɔrpam, go̱o̱r jɛ ɣöö nɛy tɔ̱ diɛ kɛ näk. Special in term mi kɛn ŋa̱c bi na loc jɔk. Bikɛ na lɔ no̱o̱ŋ Thɔrpam ni. Bikɛ na jakä nak. So ɛ jɛn riɛk nan te thi̱n nɛmɛ. Dee jiök ɣöö term right now bär ya ko̱r ku thun tuɔk Gambɛl yieen na kui̱ yiër kui̱ yiër. The war is inside Gambɛl. Ja̱a̱n in pi̱i̱th lat kɛ. Ɣöö ji̱n Gatluak Ruɔ̱n mi luni ɣöö mi ci rɔ mat thi̱n nɔmɔ bi bɛc di jek ɣöö ni ji̱n ba ji̱ woc. Ko bär lat kɛn ɣöö Gatluak Ruɔ̱n a woc kɛ ba ram dɔ̱diɛn mi lo̱k ko̱r. Ram mi maar kɛ ba kuany. Nɛy diaal ti yar ko̱r yar ni leadership du right now. Ta̱a̱ mi ben ɔ bi bär na näk. Kä mi wan kua̱r wä ciɛ ji̱n ba ji̱ woc. Ti ti ci ni kɛ lik a ɣɔt kulu. Dee jiö yɛn i̱ diaal te media cua dhɔran cua moc kɛ riɛk kɛ ruanyni. A ɣöö kɛ bär nak ni nɛy diaal thil ram palkɛ nak lɔa nak kɛ jök nak kɛ jak näk kɛ ni nuäär. A ɣöö yɛn pal rɔɔdun piny ɛn cɛ bɔn a la video lueek ni jɛ. A ɣöö ko̱r jɛ ni ku thun tuɔɔk Gambɛl na yiëë ni wäär ɛn tääm ku yiër ɛn ku yiër duec na rɔ mɛc kɛ bär ko̱ ikɛn ŋa̱c. Ca ko̱r däk. I̱ ciek bär yio̱w diaal yuɔr piny. Ko̱r ɛmɛ ruac gat Kuɔth tet thi̱n gat cual ma bär ko̱r a ci ruac kɛ yɛ. Kä gat cual ruac gat Kuɔth a ci ruac kɛ yɛ. Ca la̱r yɛn i̱ thiaŋ mëë kuay lɛ jiök wiaa ko̱r wi̱i̱ kut bel wa mɛn i̱ go̱r ba yɛ wä näk. Ciek bär go̱r ɣöö dee na naŋ dee na kul wä näk. Ɛ liŋ. Nɛy ti kuan ya moc kɛ yio̱w jɛn jɔw lat ɛn ɛmɛ. Mɛn dee lar ɣöö ɛn täämɛ. Ɛ jɛn cä gɔ̱r mi naan ɛn cieŋ bi ben luac ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ka jak diaal bɛl. Nɛy ti kɔn tin yar kɛ ko̱r mɛ wut a ruɛy gat Kuɔth. Kɛ ma bär ko̱r mi kula ran security. Kɛ duac gat Kuɔth mi kula lär kɛ police. Nɛy ti ka moc yio̱w. Ciɛ gat ka jak ti kua̱rkɛn ya moc yio̱w kɛ ko̱r dak. Kɛ ɣöö pan ko̱r puɔ̱nynɛ kɛn ka jak ca kɛ jak ɣöö ciɛ rɛŋ kɛ cieŋ waw. Kɛ cieŋ cany kɛ thieŋ ɣöö dee kɛ wuɔ̱nɛ ka buɔl ciɛ wä lɔ lo̱k. Ci cieŋ nyɛ ja̱a̱ni. Kɛnɛ ka jiök ci wä wä kɛ jɛth lo̱k dee wä ku yiër. So min ci tuɔɔk lon ɣöö ka dhol cieŋ ja̱a̱n lɔ cɔl kä ram cɔl ɛ ruɛy gat Kuɔth. Ci kua̱rkɛn cikɛ na ba̱ny piny. Cikɛ na ba̱ny ci duŋdiɛn jiɛn. So dee lar ɣöö yɛn gat ka jiök gak dɔɔr ki̱i̱r. Mi lun ɣöö Gambɛl ɛ wecdan kɔn diaal. Bär kɛ na näk mi go̱r ɣöö nak na nak. Thilɛ dɔw moc yɛn yɔr kɛ rɔɔdun. Mi lun ɣöö riɛk mi riɛk nɛɛni diaal duɔ̱ɔ̱p a gak ɛ kɛn bär kɛ na näk kɛ bi na näk kɛ Gambɛl. So mi dee lar ya thar ram gak yɛn kɛ jɛ. Luɔ̱ny jɔk nyuɔ̱r ɛ thär päämni gua̱a̱n te cie muɔɔrkun thi̱n. A thar ram gak kɛ ŋak. Mɛn pär wu ɛ ka jak diaal ya bɛl kɛ tak kiɛ ka jak diaal. Ka jak mɛr kɛmɛ ca yio̱w duec. Lun wu guɛc kɛ jɛ wu dak guɛc ɛ bär. Ka jak kɛn mɛ jɛ Australia. So dee jiökni yɛ cua ka jak kä ya kuɔth kɛ media kɛ tak kiɛ ka jak diaal. Wut cual i̱ Luɔl Kuɔth ran Thälpä. Ran Lo̱l Nyikiɛ. So tekɛ liŋ ca yio̱w nuɔ̱ŋ South Sudan. Ca ka̱n muɔc yio̱w. Wut cual i̱ ŋa̱t in. Wut cual i̱ Ruɛy Gat Kuɔth. Ruɛy Gat Kuɔth ŋäc yɛn wä tëëk problem. Mi bia ŋa̱c yɛn i̱ diaal täämɛ ŋäc yɛn Lo̱l Gat Kuɔth tëëk riɛk ka jiök. Go̱o̱r wä ba nɛy ti kɔn te ka jiök te thär päm ba kɛ näk. Ɛ ji̱ liŋ de ko̱ jɛn ɛ kuɛn i̱ nyɛ bär. Lo̱l Gat Kuɔth cakɛ ji̱ ŋa̱c. Lätni mi lätdi. Lätni mi lätdi. Ko̱mɔ däk ko̱r ɔ ji̱n. Ni ma bär ko̱r mɔ ciɛ jɛ lar problem. Yio̱w ji̱n kun a lɔ moc yio̱w. O riɛk mɛ yɛ bi jäŋ yɛn. Ka bɛl mɛn täk i̱ täŋ kiɛ ka bɛl ka jiök ka bɛl ka jak ba näŋ yɛn ka jak kä bia päl bi bär cäŋ thi̱n la kɛn. So ruac in thuɔk ni ciɛn wul la dual kɛ gut. Ko thar ram leny ka jak ɛn ɛn ka jak. Period. Ama kɔt mɔ te gaat ma lɛn thi̱n ŋuni ka̱n thi̱n guam. So mɛ lo̱k mɔ dee nuɔri näk. Mi nak kɛ ka jak kɛ mɛ pay kɛ näk pan kɛ ciɛɛr ɛn. Lunu nak ni nuɔri wee nuɔri diɛl. Kɛ ni dee luak nak kɛ kɛn dhol tëë ca näk kɛ nɛ bi ŋuan näk kɛ nak kɛ daan luak kɛ ni nuɔri. Tɛ tɛɛr kɔ. So mi cia ku dil nɔ ca ko̱r ku tɛɛr. Thar ram ba believe. Ɛn believe mi cieŋ käm ka jak diaal ɛ certain ka jak cɛ wun cua Lo̱l Gat Kuɔth nɔ Lo̱l kɛn däman kɛ kɛn ɛ te liŋ kɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ ka jak diaal kɛ certain ka jak ni cieŋ ja̱a̱n wan mɛ ca yur ŋuan ca duec kɛn. Ni ɛn dhɔl gaŋ dɔr ki̱r bä kɛn lat mi̱th ka jak kɛ kɛn ca yur duec tɔ. Thil mi la proud. Kɛ nɛy ni la ka jak nak ni gaatkiɛn. So ciɛ ka jak nɛn ti̱ti̱ te te dee wec lo̱k ko̱r. Kua thurɛ ni kɛ ɣöö ba kua̱r ba kɛ yɛ. Ɛ jɛn dak ko̱r ni ŋɔ. So ɛn pal rɔ̱dan piny. Bar cɛ ŋa̱c ɛ tɛmɛ ni min cɛ ŋa̱c ci mak thia̱a̱ŋ cɛ wä kɛ la video. Ca yɛ tuɔk ni ko̱r wi̱c jiök gi̱i̱l kuäth ni mak thia̱a̱ŋ. Ɛn wut ɛmɛ ɛn ciakɛ nɛn te jɔɔr wanɛ mɛ. Ka̱n ben a la video, ben la video ni wal. Ɛ jɛn ram te responsible kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. Tin lun gaat duany diaal ɛ jɛn ram responsible kɛ ko̱r. Ɛ jɛn wut ɛmɛ thar ram dɔ̱diɛn. Mi jiök ɣöö bia nyuur kiɛ bia jiɛn, ɛ jɛn wut ɛmɛ thar ram dɔ̱diɛn. Mi bikɛ nyuur. Ɣän bikɛ jiök ɣöö bia nyuur. Ɣän min jiök yɛn nuääri diaal. tin cäŋ gua̱n kɔ̱kiɛn kä America wunith. Ɛn puɔ̱nydä cäŋ bä lar ɣöö cɛ mi a lar ɣöö kɛn gaat ka jiök bikɛ jiɛ bikɛ nyuur. Kɛ ɣöö kɛn Gambɛlɛ wuɔ̱cdiɛn lun ɣöö kɛ buny lun ɣöö cikɛ bi jiɛ. So right now ji̱n ku jiök gi̱i̱lɛ, nobody will not gonna go nowhere. Gaŋ Dɔr Kiir, they will never gonna go nowhere. They will stay in Gambela because they are citizens of Ethiopia. I know now you are start the war in Gambela. You are starting war because you told your people, these people, Gaŋ Dɔr Kiir, they leave the Gambela Itang and they go back to Matar or Tiergol or Kankan Burbeden. These people are still there. So which mean that I know you are prepare genocide. Cia genocide rial kɛ bia na näk. So dee la rɛy jɛ mi ca lo̱ŋ ɔ mak nin tey Gaŋ Dɔr Kiir jiɛn, thil Gaŋ Dɔr Kiir jiɛn. But go̱o̱r luäk, go̱o̱r $20, go̱o̱r $30. So bä ŋa̱t kuret kɛ bä wä la video yɔ. Ka jɛ bä na luäk ba nɛy ti kɛ kuän. Kɛ ɣöö bär tääŋ ya ko̱r tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Yiëth kɛ na tääŋ cä ruac kɛ gaat in kɔn kula tääk dɔɔri kɛn yiëth kɛ na kui̱ yiër in kui̱ yiër duac kɛ rɔ mɛc. So mi bi tuɔɔk ɛn wäär nɛmɛ kui̱ yɛn bi tuɔɔk kɛ ɣöö bär ci kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö wut cual ma bär ko̱r cɛ wän tuɔɔl kɛ bär, cɛ bär jiök, cɛ wän ka buɔpɛ, cɛ bär jiök yua put. Nɛy ti kɔn nööŋ ko̱r cikɛ bi ben. Nɛy ti go̱r ko̱r cikɛ dup ŋäc ba kɛ luɔc jɔk. A jɛn ci tuɔɔk nɔmɔ. Dee jiökni yɛ ɣöö täämɛ ko̱r yɛ rɔ tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö gaat Gaa-jaak ca ko̱r lo̱k kɛ kɛn. Special gaat Gaa-jaak ram wä confuse ɛ wut cua ruɛy gat Kuɔth. Kɛ kua̱r kɛ ɣöö kɛn Gaa-jaak puɔ̱n kɛn nɛn ɛ ka̱p Gambɛlɛ kɛn kɛ te responsible. Yɛn kua̱r Gaa-jaak kɛn ka̱p Gambɛlɛ ci kulɛ lät kɛ bär kɛn wananä. Responsibility bɛ tekɛ yɛ completely. Responsibility bɛ tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɛ yɛ la kua̱r kɛ yɛ luɔc kɛ na jɔk a ko̱r. So thil ram mi dual ŋa Gambɛlɛ wecdan kɔn diaal. Wär näk na jɛn jɔw la ruacdɛ pääk nɔnɔ. Bia te mal ba kua ciɛ.